Ewn ni lawr I rhan isa y prif gylch ar gyfer cartre yr adran B. Dyma ni y Merlod Cymreig a'r ebolion dyflwydd oed sydd dan lygad y beirniad nawr. Y beirniad ar y fe fyny, Megan Lewis. Brydfa Cwrt y Cadno yn cael golwg manylach a wedi dechrau y beirniadu unigol. Ie, mae dyn ni Alex Williams fan hyn yn dangos ringside Firens. Fi'n credu fel chi'n gweud a wedi magu gan Alex a wedi ennill yma llynedd. Felly fi'n siŵr fydd hi'n gobeithio fydd hi'n aros ar y brig eto eleni. Lliw diddorol. Broc mae mam yn galw hwnna. Sa'n siŵr beth bydde pobl arall yn ei alw fe, ond ie, broc. Ac yn drawiadol iawn gyda'r mwng a ceffyl. Mae'n bert yn dwi? A'r cynffon. Saith yn y dosbarth arbennig yma. A tithau beth yn gyfarwydd iawn ag adran B? Ambell I adran B gyda ni, oes. Ag i caseg hyfryd adran B yn anreg priodas gan y gŵr. Felly, lwcus iawn. Yn ddiddorol nawr, mae dyn ni ringside Neptune, felly ringside arall, ringside 1-2 ar hyn o bryd. Carolyn Thompson sy'n berchen ar ringside Neptune yn cael ei ddangos gan Jessica Regan fyna, gan Airth Poseidon allan y Northlight Copelia. Ac o ran nodweddion yr adran B, wyt ti angen cymysgedd o golwg weddol ffein yr adran A a chryfder yr adran ec? Fi'n credu mae fe'n gyfuniad o... Yw e'n gyfuniad? Na, mae rhywbeth sy'n edrych yn Gymreigaidd fi'n credu o ran eu gwynebau nhw a mae asgwrn o ansawdd da, mae digon o asgwrn, ond eto mae fe I fod gath ei ddatblygu fel poni marchogaeth ar gyfer plentyn. Felly, dyn nhw ddim mor gryf ar adran ec. Maen nhw yr un taldra yn gallu bod ar adran ec, felly maen nhw'n dylach na'r adran A. Ond maen nhw tym bach yn ffeinach. Mae dal angen digon o asgwrn a digon o asgwrn o ansawdd da, ond dyn nhw ddim mor gryf yn eu cyrff ar adran ec. Lle dyna ni, y beirniadu unigol wedi dechrau i'r dosbarth yma'r ebolion dyflwydd oed. A ni roi llonydd I Megan Lewis o Frydfa Cwrt y Cadno I barhau a'i gwaith. Mae Alex ar y brig newydd briodi. Yn rhan isa'r cylch, wy'n credu bod ni'n weddol agos at ganlyniad. I ni'n edrych ar dosbarth i'r ebolion dyflwydd oed dy'r adran B, y Merlod Cymreig, ag ar y brig ar hyn o bryd, mae Alex Williams. Mae wedi bod yn dipyn o flwyddyn I Alex yn barod beth. Odi, mae Alex newydd briodi rhyw fis yn ôl erbyn hyn. Wedi priodi Chris, ac yn ddiddorol iawn mae'r ebol yma wedi enwi ar ôl lle oedd Alex a Chris pan wnaethon nhw ddyweddio. Felly mae'n foment hyfryd fi'n credu iddyn nhw wedyn fel cwpl priod newydd. Felly yn Firenze, ie? Yn Firenze. Ringside Firenze, fel mae'r enw yn gweud. A mae wedi cipio'r wobr gynta. Am yr ail waith, fyd, chwarae teg. Lenny? Wedi enillodd yr ebol yma llynedd hefyd, felly chwarae teg I Alex. Wedi bridio hwn. Felly mae'n haf arbennig o gofiadwy I Alex. Odi, heb os wedyn. Ringside Firenze. A pan ddath Ringside Firenze mewn, wedys ti'n syth bod i'n batrwm ardderchog o'r adran B ar ebolion dyflwydd? Fi'n credu bod e'n ebol hyfryd a gwir. Mae fe yn Gymreigaidd yn ei ben, ac eto mae yna ansawdd. Chi'n gallu gweld, mae digon o Gymreig ynddo fe, ond gallai fe'n bod, diom yn rhy gryf, gallai fe'n bod yn byd ond B, sy'n credu.
A'r lliw broc. A mae lliw yn hyfryd yn dwe, a sanau gwyn gyda fe fyd. Mae fe'n den y llygad yn syth. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, mae Mrs Megan Lewis, Brydfa Cwrt y Cadno, ac mai gyda'r cobiau o diddordeb cynta yr adran B sy'n mynd â'i bryd i bellach. Ia, a erbyn hyn wedi brydio adran B, Merlod adran B o ransawdd ucha yn eitha enwog amdani nhw. Mrs Megan Lewis ar y llaw dde fyny yn yr het hufen. Ac yn hynod brofiadol yn y cyfrwy. Eiliad i'w thrysori fan hyn i ringside Firenze. A llongyfarchiadau mawr iawn i Alex Williams y perchennog. Yn dipyn o haf i hithau wedi priodi rhyw fis yn ôl a bellach yn cael gafel ar y garden goch. Yr Ebol Dwyflwydd fyny yn mynd â hi. Numbers for you, this is class 35.